Jadi guys, Manado Expression satu minggu kemarin kan vakum, dan itu karena kita sempat berpikir apa mau lanjut bakonten atau nyanda. Jujur, satu minggu terakhir itu banyak tekanan karena kita pe konten-konten yang kembar itu menyinggung 02 dan 03, dan ternyata ada orang-orang yang nggak suka, sampe dorang masuk di komen deng chat, mo maki lah ke kita, ada yang bilang, "Eh, konten," begitu. Ada yang bilang, "Sorry brother, unfollow dulu Manado Expression karena su konten-konten politik." Dan makanya saat ini kita mau sampaikan, kita minta maaf tentunya pa ngoni teman-teman yang merasa terganggu atau tersinggung, dan untuk konten-konten yang menyinggung 02, 03, 01, kita hentikan. Tapi bohong.